lempok, lalu insto. insto ya, bukan borak ya, insto. Pokoknya Insto pakai ya. rosto atau insto, pokoknya obat mata. Sabun ini sabun cair ya. Satu ya. Nah, itu sabun cair. Lalu tempat yang kalian butuhkan Adalah adalah wadah. wadah dan sendok. Mari kita buat sekarang. Pertama siapkan wadah. Lalu buka lempok. Ini ada. Dia agak ketelan sama lemnya ya. Kita Lalu nyalakan. kalian masukkan ke wadah ya. 2 sendok. Ya ya, ini kalau lanjut. Ini dia, kami taruh 3 sendok. Sekarang kalian takarannya mau berapa sendok? Ini. Lalu kalian aduk-aduk dulu. Oh, dan kita lupa satu bahan lagi adalah air. Saya ambil airnya dulu. Tunggu ya, teman aku lagi ambil air. Aduk-aduk dulu sampai menggumpal. Airnya sedikit aja. Ayo kita tuangkan. Terus aduk-aduk ya. Sampai merata. Diberhentikan mana? Kalau kalian mau pakai pewarna tinggal tambah saja, tapi di sini kita tidak. Ini pinggir-pinggir ya. Ya, Setelah itu kita tambahkan sabun. sabunnya sedikit aja ya. Sedikit-sedikit dulu. Jangan terlalu banyak. Ah, udah bau wanginya ya. Sabun apa namanya? Sabun apa namanya? Pokoknya kalian memakai sabun cair. Sekarang merek apa? Tapi di sini kita memakai merek Biore. Tapi lebih bagus kalian merek Biore ya, karena lebih Wangi. menggumpal dan wangi. Setelah itu kalian tambahkan Roto. roto atau obat tetes mata. Sedikit-sedikit dulu ya. Jadi ya, Tambahlah satu. Kita tambahkan 3 tetes dulu. 2, 3, sudah. Dan tambahkan sabun lagi sedikit-sedikit ya. Hah? Insya Allah jadi. Nah, lupa. Terus kalian di sini harus aduk terus, jangan berhenti ya. bisa berhenti lemnya yang cair. Tambahkan lagi instonya, sedikit-sedikit nambahnya ya. Dan kita di sini tambahkan 4 tetes.
lengket-lengket karena masih ada lem yang belum rata. Nah, pas sudah menggumpal seperti ini, kalian terus tambahkan sabun ya. Jangan berhenti tambahkannya. Jangan tambah rotol lagi karena ini sudah cukup. Sedikit-sedikit lagi nambahinnya. Sekarang sudah, kita langsung aduk pakai tangan aja dan kita pause dulu sebentar. Ini slime-nya sudah menjadi. Sudah jadi Slime-nya. intinya kalian tambahkan obat tetes mata dan sabun terus kalau sudah agak menggumpal sampai secukupnya. Dan kalau dia kurang stretchy seperti yang ini, kalian bisa tambahkan air ya. Dan ingat, kami membuatnya tidak menggunakan boraks karena boraks sekarang lagi mahal. Borak dekat sini cuma 8.000. Iya, hampir 8.000. Semuanya mahal. Dan ini airnya kita akan tambahkan air dulu sedikit. Nah, aku mau nanya, kan aku sudah bikin slime nih. Yang mau beli ring light, ini ya. Ini ya. 3 lampu ya. Ya. Ada lampu yang 1, 2, 3. Ya. Ini di bawah ini akan kami tuliskan namanya ya. Oke, yang di bawah yang mau beli silakan komentar. Harganya cuma 25.000. Oke. Dan itu belum pakai ongkos kirim. Oke. Dan kami akan bikin Instagram ya. Dan kalian jangan lupa follow Instagram kami di bawah ini. Yang Instagram saya Zaneta_16006 dan dia Dava _official_03 ya. Oke. Yang mau beli slime, catat, kami akan taruh di bawah ini ya. dan jangan lupa komentar dan kami akan bikin Subscribe ya, jangan lupa ya. subscribe. Dan siapa yang mau beli slime warna apa saja bisa di bawah ini. Silakan komentar. Itu hanya dijual 5.000 sebesar ini. Oke. Kalau 10.000 segini ya, 10.000 segini ya. Kalau 20.000 lebih besar, segini. 20.000 bukan sebesar segini, kayak mana ya? 2 lembar. Itu dong. Nah, 2 lempok ya. Kalau beli 30 full ini, full tuh ya. Kalau beli 100 kami akan kasih bonus. Bonusnya Ring light, soft case dan gantungan kunci. Dan habisnya video kami, jangan lupa subscribe dan follow Instagram kami di bawah. Assalamualaikum. Dah.